Dingtang manchani na·simangko mol·molanide ian nike ong·enga. Da·alo an·ching ue beben umbrella ine agangenchim ong·ode gimikan, gimikkon man·gopachim. Indiba da·alo dingtang dingtang dakesa uia. JNU-ni meeting-sa, ia JNC-ni meeting-sa, ian dakgipa dakpajachina. Anga iako mol·molatenga skanggipa. An·chingni jekon demand ka·engachim, an·chingara Autonomous Council-na re·kaenga. A·bachenga intal, da·alona kingking angaba ianon kam ka·paenga. Practically, anga uiani poraia skiani haida dongjanaba donga. Indiba a·bachenga intal, da·alona kingking ia Autonomous Council-ni giminan re·mikaenga. Uni gimin angni molanide nike ong·enga, changsatai ia budget session-na skang, aro da·oba budget session ong·taigen, haida November ba December haida ong·naba gnang. Indiba tarikkode name man·kuja, uni gimin ia budget session-na skang, changsatai an·ching baditana kingking an·chingni organization-rang donga. JSU donga, dingtang dingtang Sahitya Sabharang donga, baditana kingking donga. Changsatai uamangko an·ching convince ka·na hai ine anga ku·monganiko an·chingna namnikenga. Darangkoba matnangagri, darangkoba chonnikagri. Da·alo bebe beben Development Council-ko ra·chaka uamangkode nangjahani ong·ja. Uamangba A·chikan, uamangkoba an·ching ra·baa nanggen. Inesa angade na·simangko da·alo ku·mongna nanggen. Da saksa sakgipinko matnanggrike, saksa sakgipinni dilaniko chonnikgrikode an·ching chu·sok chong·motjawane. Maina, da·alo anga panchayat gita ba ancholik panchayat gita ia pilakkon anga man·enga, man·ja ong·ja. Da·alo an·chingni skigipa aganangaha Autonomous Council department ge 34 gnang. Ia department ge 34 an·ching jensalo Autonomous Council-ko man·aha, an·chingni manderangko sualini inona. Tikatnan man·jawa. Agitchae dongpilgen department-rang. Uni giminsa angni mol·molanide, da·alo angni mol·molanide, pilak ma·a-parangko angni pilak jongada noarangko angni mol·molanide, da·alo an·chingni chadamberang bang·a skia man·anirang gnangaha. Doctor dongaha, engineer dongaha, LLB dongaha. Ua gimikkoba an·ching ra·bana hai. Inesa angade na·simangko mol·molenga. Maina, da·alo an·chingni skigipa agana Sixth Schedule-ni gimin. Da·alo Sixth Schedule Amendment Act 2001-ona update ka·gipako an·ching da·alo study ka·na nangaiaha. Nisamsona nangaiaha, mai mai donga uano. Iarangko an·ching study ka·na nangaiaha. Autonomous Council-o mai mai an·chingna Act-rang donga, uako an·ching study ka·na nangaiaha. Uni giminsa angni mol·molanide, hai, darangkoba an·chingara ia ma·giparangnisa, ia pagiparangnisa, uan dakgipa dolnisa nikgija. Miksonganide umbrella-an ong·achim. Indiba iade JNU-ni meeting-sa ine bon·chongmotataija. Mo? Uni gimin songtang noktangona re·ange je organization-ba ong·ja, meeting-gipaonade, haida concern ka·grike, indakgipa meeting-ode indakgipa ne. Na·simang re·angaibo. Anga iakon chanchienga na·simangniba bil gnang. Mo? Angni ku·monganikosa dakenga ne. Uni gimin ue beben mikkang re·mikkangode an·chingara rake kam ka·na nanggipa ong·gen. Rake kam ka·na nanggipa ong·gen. Haida an·ching pari nikna nanggipa soknaba gnang. Agansonade man·jaenga. Maina ia chinga grassroot level-o officially government-ni side-ni jerangan guideline, as per guideline-kode chingaba man·soenga. Da·alo nibo an·chingni meja bahar ajakal a·brini gimin. Rangsan uako wildlife sanctuary-ni gimin propose ka·jok. Aro pass ka·banjok. Mejao nibo dikdiksa somaiko nimingba panchayati PRI member gaonburarangko Krishna re·songokamjok. Bisongni planning-an dingtang. Wildlife sanctuary ong·ode indake ong·gen, indake ong·gen. Indakgipako bisong ana aganja. Uni giminsa an·chingni manderang bilongen jajanirang ong·a. Haida nokrangko pegen ba rikgen, an·chingni jajanirang ong·a. Beben da·o nikenga, da·o an·chingni social media-rango rikenga. Indiba, an·chingni jeon khas land ong·naba donga. Forest, 2006, Forest Dweller Act, Others Traditional Tribe. An·chingde uako study name ka·bo, an·chingko ramram riknaba man·ja. An·chingni ia ranger saheb donga, bia namen ma·siani giminde. Uni gimin angni mol·molanide, ia da·oan ian dakgiparangko an·chingko dakbaengane. Kamrupo, Hantaikona a·briko, uakoba dingtangmancha, baditana kingking a·bri dala uakoba wildlife sanctuary-nikoba propose ka·na gita ra·enga. Chanchisobo. Uni gimin da·alo jerangko an·chingni songdong a·chaha. British-na skangan an·chingde dongsojok. British-na skangan, 1872-rango school establish ong·aha. Ian dakgiparang ong·a, uni giminsa angade, an·chingni Autonomous Council-ko jodi man·mangmanga ong·ode, haida an·ching iarangoni an·tangtangni a·achiako an·ching rakkina gita man·gen, ripingna gita man·gen. Da·alo an·chingni matrimonial, me·asarangni chawari, da·o an·chingni agana, ue beben, chawari angnaba donga. Indiba, ma·a aro noade, unade an·chingara sana ka·donggen. An·chingni ma·a noana an·ching ka·donga nanggen. Uni gimin angni mol·molatanide changsatai hai. Baditana kingking organization-rang donga, gimikko bakrime, gimikko okame, changsatai, laksamai, lak 5 mandeko an·ching changsara chimongna man·gen, man·jawama? Hai an·ching krengenna. Nisna halwe gimikko changsa chrikenina. Mo? Iako chrik chongmotna nanggen, uno an·ching highlight ka·na man·gen, nanganita baditana kingking organization donga, gimik baksa ku·mongrime minister-rangkoba okambana gita nanggen. Uaniko okamjaode, chone chone meeting dakaode, chisok chongmotjaode, angni pilak ba·aparang aro angni pilak jongadarang. Jegitaba Dispur-o re·angbo, jegitaba minister-rangko grongbo, uan da·o na·a re·anggen, da·alde na·a nama kattako aganatgen, knalo Dorsi re·anggen, bisoroba nama kattako aganatgen. Ua nike dake, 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 ue MP election-ona bang skang skang, an·chingna option on·gen. Iade government-ni policy, political policy. Iako name ma·sibo. Da·o rabarangna Sixth Schedule on·gen. Haida on·genma on·jama ramram katta ong·ja. Data-rangko da·o katta ausa tarigen. Data-rangko nigen uamangni data-rangko. Sixth Schedule-ni ba Autonomous Council-o mai mai jat donga uno. Ua data-rangko ra·gen. Da·o an·chingni pagipa nampete talatahirangde, iarangkode neng·rae kam ka·na man·gipa ong·ja. Da·alo an·chingko jekon cabinet sub committee donaha an·chingni A·chik area-rangko ra·e, A·chik Boro, Garo, Rabha gimikko ra·e. Darangnaba side effect ong·jana uamang an·chingko mol·molgen. An·chingba mol·molani knachakba ong·ode, an·chingba a·poko napgipa ong·gen. Uni gimin, an·chingde da·oba dinan a·poko nape dongenga. Mo, wakrangni kaketko aganchim, wakrangni waknola mukue donga katasan ong·e. Uni gimin unoni joknade, an·chingde changsatai, an·chingni pagiparang, ma·giparang, iana an·chingna jekon ramarangko mesokdilaha, kam ka·dilaha, changbrina kingking an·chingna assembly-o nakataha, da·oango donga. Tarun Gogoini somoio an·chingna Autonomous Council-ko process ka·gipa donga. Financial-o watatna sigipa uaba donga. An·chingni nibo Development Council-de ong·jane. Iani giminte niri kakkan re·baja skango on·achim. Na·simang ia Development Council-koba ra·chengbo. Uni ja·mano na·simang iana upgrade ka·na man·gen ingipa kattakoba agana. Indiba uno an·chingni skibara chinga nangjagode, chingade nangja, chingade jena re·bataha, chinga Autonomous Council-kosa nanga. Hai, da·oba an·chingde uakon Autonomous Council-kon Sixth Schedule-na skangan an·chingna iako on·chengna.